Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, gom asó né? Aijja cúkkurbar, cúkkurbar din dhoóñr ekkán news, breaking news. Hás gorí Iranolla bóliyore dhoóñr shocking. Kiyólla hoilé Iranor bútore endila target óiye dé aijja, endila hámla goijjé dé duniyat mazé. Iranoré aijjó honódin endila hámla, ettór hámla honódin nógoré. En hoór. Te takriban 10-15 minitor bútore Iranoré ekkoré borbad gorí félaiye. Toóu aijjó Irane honókkan juab nóde, honókkan juabi eilla action nólo aijjó. Te óito fare, zibá uggúa supreme leader asé, íba larair elan gorí dibou en hoór. Te ére ziín IRGC-r dhoóñr dhoóñr commando ókkol accíl, general ókkol accíl, híin aksoriyot duniyattún giyói, cóhid gorí félaiye. Yar baade nuclear facility-r, nuclear endila bigyanik hoóde eriya, mani sainsdar, endila duwa sainsdar fúrai félaiye giyói. Takriban 10-15 minitor bútore ham ín gorí diyé diya. Te híinor location, híinor jankari Iranor bútottún, Iranor foujor bútottún ya sorkaror bútottún diyé en hoitó sar. Sorkari manúic, fouj no, mani foujore, Iranor foujore target goríbolla, Iranor ziín dhoóñr dhoóñr, Israelor hélaf, Amerikar hélaf asé, ítarare target goríbolla, ítarar location hone diyé, en hoilé sorkaror mazé ehón already ziín asé, ítarar bútottu diyé en hoitó sar. Te endila góthona iín, báfite saádde tákile, Tel Aviv hoódde, sorry, Tehran hoódde, Tehranor mazé endila bicí bicí hámla ókkol óiye. Tehran baade aró oinno oinno cóoror mazé target bicí óiye, bicí óile bicí. Ar nuclear facility yó ekkán uggúa nuclear facility tabá gorí félaiye en hoitó sar. Ziín video mazé dahá zar bicí hala hala dúa ókkol neeler. Aññí onoráre video entú diyum, YouTube e accept nogoríbo buli dor lager. Kiyá hoilé golti faile mottor YouTube e ban gorí félé. YouTube channel ókkol urai félé. Te héndila ba. Te acá gorí añára beggúne cúkkurbar din miliyóre ítaralla dua goríyum, Iranor maincólla. Irane juab dibolla añára hítarare himmot diyum. Kiyá hoilé Iran ziyán asé yían duniyar mazé ehón Musolmanolla buliyóre uggúa dhoóñr uggúa hírot doliye, kiyólla hoilé Irane oinno oinno kafer country ziín asé, kafer ókkol ziín asé, iínor hotá fúinto nosá. Kiyá hoilé híbar gún hítarar gún hítara goré. Ar eçé ziín niki social media mazé video bicí viral dahá zar, iín agor agor furan video, aksoriyot video ziín dekíba híin, ere notun óilde ziín Tel Aviv, Tehranor mazé ziín hámla goijjé, cúdu Tehran buli no, bicí bicí cóororé target goijjé, takriban 400-500 foijjonto target óiye successfully 10 minitor bútore. Ekkuare héndila maijjé de, mariyóre zetará, endila dhoóñr dhoóñr general ókkol góror mazé gúm giyé, ekkuare góror mazé hándan thiya mari félaiye, guccí thiya. Te endila zaga bozaga manúic ókkol gúm zadde héçe location loiyóre ekkuare target goijjé de. Te acá gorí eddúr óile buzí faribá, video lamba goittó no sair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar koume hás goríyore iín saiyóre ibirot hásil gorónnan bicí zoruri. Añárar koumottún oinno kessú no solileyó gallán bicí sole. Hétolla buli acá gorí video ire share goríba. Hás gorí añárar koum foijjonto foóñsiban. Kiyá hoilé iín saiyóre entú kessú ibirot hásil goríyore ducmon ókkole, kafer ókkole añáráre hoddúr muhábbot goré dé, yían buzí faribá. Musolmanolla, Islamolla, honódin Yuhúdi Nasara, ziín Kiristan asé, endine honódin tuáñralla bálai no goríbo. Eddúr óile kafi, añárar koumor gulam bonibólla soódde báiyaindólla. Assalamu alaikum.